Anda hari ini Mami lagi masak rendang sapi. Rendang sapi ini bentar lagi matang ya Bun. Ini saya masak 1 kilo ya Bun. Pakai daging khas ya. Bumbu-bumbu dan semuanya, santan-santan, termasuk daun-daunan ya, sekitar 200 ribuan. Tapi dapatnya banyak. Jadi kita puas makannya Bun ya. Pokoknya enak banget nih Bun ya. Pokoknya keang toh, pokoknya enak, mantap pokoknya. Gila. Mantap pokoknya lah Bun.